Uthando xa nisibona kwishow singabulisa siphakamanga nto nje uthando lusenze sazimfama yingako sihlale sifaka amazazi azi umthandeni noma bake basibuza mabethi uthanda liboni ikazi yakuzala nkomoni nami ndiyabuza xa ngabona isithele singafaka ispecs siqhubeke nobomi ingxaki siphila kumjolo we-content noku-impress ichomi xa ungaliphilo lophupha bakuposte bakufake nakwistory nami braz ndalike ndamkhupha umuntu sathatha ii-pictures nee-videos kodwa ebethi xa eposta aposta ukutya okanye sibambene kanje ezandleni mina zanithile athe waposta ipicture yam nayo kume bekuthiwa siyaqhuba uso nge-emoji azi kumhla ndizibona namhlanje ukuthi bendingupopayi but ningahleki kakhulu ngoba kwalapha kuni bakhona bake bavuswa ngumjolo emashitini kule ndlela yothando kutshayisana inhliziyo yokuphumisa idumbu ngalona umqolo ndiwubhalela intwana yami engazange ilenze ixesha eluthandweni rest in peace andile khasmen yazi eluthandweni bekumela kunesayini enkulu ebhalwe danger hafaringos phofu thina singamadela kufa sikhule sidlala kwi-danger singasendleleni kwalapha ekasi kunemizwa ebhalela umntu elintsha kodwa sizibetha ngaphakathi ye kodwa nindiva ndini le lo nimbonayo nimomelezile uthando lo nimbonayo nimomelezile uthando endaweni yokubhala imibongo ndasuka ndabhala izipeko nezithuko endaweni yokunomeleza noniqinisa laba uthando lumbambe ngobhongwana lundigowisa emile maqanda bengikwazi uhlala ngabantu ndihlekahlekisa ngenzulu zobusuku afika umthole andihlebezela athi nansi intambo yokuziqinisa sela nazi iphilisi kule nhlungu kuyo uzama ukuziphumlisa aba bandihlukumezana nabandophula inhliziyo bathi ngiyaziphambanisa bandazi kwisibhedlela sabaphambanayo bengiphuma ngingena kwisakhiwo sabagulayo ibilikhaya lami lesithathu i-ICU kwelabalandulelayo nami ke ngikuyimhlongo ngoba sengisuku ohlala kwelabafileyo ndilapha etaxi rank kuthiwa itaxi ebheke emathandweni esanda ukuphuma bayibiye yokugqibela itaxi ezilayishayo zeziya kulaa ndini yabagowayo nami ndazibetha ngaphakathi uba sengisuku ohlala lapha lo nimbonayo nimomelezile uthando lo nimbonayo nimomelezile uthando yazi bafethu lusihlukumezile uthando yingako ngoxa singena ngecala siyesicingela nje inhliziyo zethu ziyexayo red flag na red flag esiyibonayo isenza sibabeleke abasithatyana ngoba lubuhlungu uthando luvela caleni linye nicinga kutheni imakhasi ezonxibelelana nokugcwala abantu ababhalelwe makazazi besithi mntase ngicela unifihle ndingaveli nangonzwane kungoba uthando luyakwazi ukwenza uhamba uthetha wethu ubonakale njengesidele uninzi lwethu lunawo othando amanxeba ngenelela ngenyaniso singawahambayo amangcwaba yazi ngike ndahlala phansi nononxiba kaxaka ndambuza ndathi mntase kutheni ngemini yomama ukhetha uvathe ezimnyama uthi cofa nami ndizilele inhliziyo yami eluthandweni eyafa kudala yazi kule nkundla yothando nami ndike ndangumdlali kodwa ngongenxa ye-injury sendaphenduka ndangumqeqeshi ubungqina ke nazi nembasa endabuya nazo emazweni liyakhanya nobali lethu bafethu lusilimazile uthando bethula kunezidala ezacinga mhlawumbe ohlukana nazo nizophalana ekwaphela izithuko zinithuka namhlanje bawothuka xa bebona le nje bayazikhotha amanxeba yazivuthulula cofa mangazana bebhaltakaliya nobali